Atukuza Baba. Byose ibitarabaho kandi genera umuntu wese ibimukwiye mu gihe cyazo kandi genera umuntu wese ibimukwiye mu gihe cyazo Mana yacu umugenga w'ibihe imenya byose ibitarabaho kandi genera umuntu wese ibimukwiye mu gihe cyazo kandi genera umuntu wese ibimukwiye mu gihe cyazo kandi genera umuntu wese ibimukwiye mu gihe cyazo Mana yacu umugenga w'ibihe imenya byose ibitarabaho kandi genera umuntu wese ibimukwiye mu gihe cyazo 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 kandi genera umuntu wese
ibiganza. Amen. Haleluya. Ariko Faustin turagushimiye papa ibi uyu ni Yesu nawe si wewe ka Yesu muhamukorana. Tuzamura ibiganza. Bwana sifiwe. Haleluya. Tuzamura ibiganza. Haleluya. Haleluya. Tuzamura ibiganza baririmbye. N'était pas que là on dit moi. J'aime la obra de va. Tuzamura ibiganza bavande. Turi kumwe. Kindi gitaramo kiyagikorera muri highway. Hano ni kwijimba. Kandi kwijimba ni heza. Ntihagiri ibindi ntakorose. Abazuko. Tuzamura ibiganza kandi twumve ko byose ari ibyaha cyane. dushigikirane mu buryo bene uko nyine. Haleluya. Ngahe bose Kanda twiruke wa. twicaze mu buryo nkuko. Iminota itarenze ibiri. Nk'iminota itatu Ibiri cyane. Ihuta. Aho. Hera. Shika. Bueno. Yesu Kristo. Turashima izina ryawe. Uyu mugoroba uyu munsi wa none. Turashima ijoro uyu munsi wa none ba. N'izina ryawe. Turashima Kristo ko tubonye uburyo n'umwana. Ubu n'ubu tubugeretse ku bundi. Tubonye ngo imbere y'amaso yawe mwami. Tuzamura ishimwe ryawe mana. Shamadimela urakomeye kandi urera mana yawe. Mitima yacu iranezerewe iri joro ry'uyu munsi. Imana y'imbaraga. Imbere y'amaso ifite ubushobozi. Duhamagaye ubwiza bwawe mana. Duhamagaye imbaraga zawe. Tuzamubane natwe iri joro ry'uyu munsi. Tuba gusa gupfa kuza kwicara gusa. Ahubwo mwami Yesu mitima yacu kumve cyane. Kandi bwacu bukwakire cyane. Tekerezo zacu bihinduke.
kubwo kukwakira mwami Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu Kristo kubana natwe. Asante Kristo. Mwanya w'indirimbo, mwanya w'ijambo. Mtakatifu. Baraka z'Imana. Wewe ni mwamba bora. Wewe wewe wenyine. Tunahitaji nguvu zenye mamlaka. Kuzowana natwe. Tunahitaji nguvu zenye. Uyu munsi wabone Mana. Tunayayasa katika jina la Yesu. Baraka z'Imana. Uje. Zibane natwe. Tunakuhitaji katika mahali hapa. Uje uwe pamoja nasi. Wewe ni Mungu asiyeshindwa. Tusema ndiyo, nani awezaye kupinga? Wewe ni kiongozi. Wewe ni Mungu. Amen. Mukomere Imana amashyi menshi cyane. Amashyi menshi.